Epheser kommt nach Galaterbrief, also es kommen die Evangelien, so Matthäus, Markus, Lukas, Johannes, dann nach den Evangelien kommen die Briefen. Efésios vem a carta aos Efésios vem depois da carta aos Gálatas, depois dos Evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos, aí depois começam as cartas. Ja, Römer, Romanos, Korinther, Coríntios, Galater Gálatas, und Efésios. dann kommt Epheserbrief. Und dieser Brief wurde in diese Gemeinde geschrieben, in Epheser, E in Ephesus. essa carta foi escrita à igreja de Éfesos. Und dann, wir lesen hier in Kapitel 2, das ist diese große Nummer, ne? Da wo es 2 steht, diese große 2, Nummer 2, das ist der Kapitel. Und dann die kleine Nummer sind die Versen. E estamos lendo no capítulo 2, o número grande 2 representa o capítulo e os números pequenos os versículos. Kapitel 2, es ist eine Überschrift hier in meiner Bibel, vielleicht auch in deiner, steht das neue Leben in Christus. E aqui na minha tradução da Bíblia, na minha versão da Bíblia, tem um título para esse capítulo 2, talvez na sua também Was tenha. steht auf deiner Bibel? Steht da ein Übertitel? Na minha está escrito A Nova Vida em Cristo. Na Bíblia de É? vocês tem algum Algumas? título? Ja? Mords para a vida. Da Aha. Morte para a Vida. Was steht da auf deiner, auf heute? Neue Vida in Christo? Nee, auf Chinesisch auch. Neues. Okay. Wir haben neues Leben in Christus. Nós temos uma nova vida em Cristo. Amen. Das Amen. ist das, was Jesus in uns macht. E é isso que Jesus faz em Gibt nós. uns neues Leben. Ele nos dá a nova vida. Und der Nikodemus, als Jesus begegnet hat, hat Jesus gefragt, wie kann das sein, dass ich neues Leben bekommen kann? E quando Nicodemos encontrou Jesus, ele perguntou como é que eu posso receber uma nova vida? Muss ich zurück in den Bauch meiner Mutter, damit ich nochmal geboren kann? Eu preciso voltar ao ventre da minha mãe para que precise nascer novamente? Nein, Jesus sagt, ihr sollt von Wasser und Geist neu geboren. Jesus respondeu, não, vocês têm que nascer de novo da água e do Espírito. Amen. Als Amen. wir das Evangelium gehört haben, dass du das verstanden hast, du hast eine Entscheidung getroffen. E quando você ouviu o Evangelho, você tomou uma decisão. Und zwar dein Leben Jesus anzuvertrauen, A de confiar a sua vida a Jesus. Jesus nachzufolgen. A segui-lo. Und du hast dann den Schritt gemacht, dich taufen zu lassen. E você deu esse passo de se batizar. Ein Befehl von Jesus. Jeder, der glaubt und getauft wird, wird gerettet. Que é um mandamento de Jesus. Que crê e for batizado será salvo. Und das ist schon ein Wirken von der Transformation, von der Veränderung in dein Leben, oder? Isso tudo é um agir, uma consequência de uma transformação na sua vida. Und das ist ein neues Leben, was ist in Christus ist, was auf diesem Weg ein Prozess ist. Desculpa, pode ir. Das ist eine Entscheidung, die wir am Anfang getroffen haben, aber das ist ein Prozess, das neue Leben in uns. E isso é uma decisão que nós tomamos em algum momento, mas também essa nova vida é um processo que segue. Deswegen ist es wichtig, dass wir immer das Wort Gottes lesen und hören. Por isso é sempre importante que nós leiamos a palavra de Deus e possamos ouvir a Damit palavra de wir Deus, erinnert werden, was uns verändert. para que possamos nos lembrar o que nos transforma. Und zwar, was uns verändert, ist das Wort Gottes. E o que nos transforma é a palavra de Deus. Was uns verändert, ist Jesus durch das Wort.
O que nos transforma, nos muda, é Jesus através da palavra. Amen. Deswegen, wenn du hier heute bist, das ist sehr wichtig, dass du diese Veränderung erlebst in dein Leben. E por isso, se você está aqui, é muito importante que você vivencie essa mudança de Jesus na sua vida. Amen. Amém. Lass uns lesen von Vers 1. Vamos ler a partir do versículo Epheserbrief, Kapitel 2, Vers 1. Carta de Efésios, capítulo 2, versículo 1. Herr, wir beten, Herr, dass dein Wort, was lebendig ist und Kraft hat, in unseren Herzen eingepflanzt wird und Frucht bringt, Herr. Senhor, nós pedimos que a tua palavra, que é viva, que ela possa ser plantada em nossos corações e gere fruto. Wir beten das im Namen Jesu Nós oramos isso em nome de und Jesus sagen Amen. e dizemos amém. Im ersten Vers steht auf Deutsch: No versículo 1, Auch euch hat er mit Christus lebendig gemacht, obwohl ihr durch eure Sünden und Verfehlungen tot wart. vocês estavam mortos em suas transgressões e pecados. Hier steht das Wort tot. Ihr wart tot. E aqui está a palavra morte, vocês estavam mortos. Und die Bibel erklärt uns, alle Menschen kommen in dieser Welt, in dieser Position, in dieser Stelle, getrennt von Gott, also als Menschen, die zum Tod gehen. E a Bíblia nos explica que as pessoas vêm a essa terra nessa condição de separados de Deus e indo em direção à morte. Denn ohne Gott sind wir tot, sind wir geistlich tot. E sem Deus nós estamos mortos espiritualmente. Gott ist Leben. Deus é Er ist vida. die einzige Quelle des Lebens. É a única fonte de vida. Und er nur kann uns Leben geben. Und wenn wir getrennt sind von ihm, dann sind wir tot. E só Ele pode nos dar a vida. Se estamos separados dele, estamos mortos. Das ist unser Zustand, wenn wir auf diese Welt kommen. E esse é o estado em que nos encontramos quando nós viemos a esse mundo. Und das Wort sagt, ihr wart tot. A palavra diz, nós estávamos mortos. Und deswegen lebten wir in der Sünde, in Verfehlungen. E por causa disso, nós estávamos vivendo em transgressões e pecados. Das ist etwas, was jeder in diesem Zustand ist, wer ohne Christus lebt. Wir leben in der Sünde. Wir neigen uns dazu, schlechte Dinge zu machen. E todos que estão sem Jesus, eles vivem dessa forma, têm essa tendência, sem Jesus, de cometer pecados. Wir sind in dieser Lage, wo wir uns rebellieren gegen Gott. Wir glauben nicht an Gott, wir glauben nicht, dass er Nós estamos nessa posição de rebelião contra Deus. Nós não cremos nele, não cremos em Deus como Wir Criador. waren total verloren in unseren Gedanken. Wir wussten nicht, Nós woher wir kommen. estávamos totalmente perdidos em nossos pensamentos. Aber in Gott wissen wir haben einen Schöpfer, wir haben ein Ziel auch, woher er uns senden möchte. Mas em Deus nós sabemos que temos um Criador, também temos um objetivo no qual Ele quer, um plano no qual Ele quer nos enviar. Und dann im Vers 2 steht, dass wir in der Sünde, darin habt ihr früher gelebt, abhängig vom Zeitgeist der Welt, abhängig von der Geistesmacht, die in der Luft herrscht und jetzt noch in den Menschen wirksam ist, die Gott nicht gehorchen wollen. No versículo 2, nos quais costumavam viver quando seguiam a presente ordem deste mundo e o príncipe do poder do ar, o espírito que agora está atuando nos que vivem na desobediência. Hier vertieft sich Paulus in diesem Zustand. Was bedeutet das, in der Sünde zu leben? Paulo está aqui se aprofundando com relação a esse estado da vida no pecado. Bevor
er über die Gnade Gottes schreibt, er macht klar hier, es ist etwas sehr gefährlich oder sehr ernst in dieser Lage, was die Menschheit lebt ohne Christus. Antes dele falar da graça de Deus, ele coloca aí como é perigosa essa situação de uma vida sem Jesus. Ohne Christus leben wir und folgen wir Satan. Sem Jesus, nós estamos vivendo e seguindo a Satanás. Also wir sind abhängig vom Zeitgeist der Welt. Also wir folgen die Welt, also os costumes, né? Gewohnheiten dieser Welt. Nós seguiam a presente ordem deste mundo, os hábitos do mundo. Und hier dieses Wort, die in der Luft herrscht, das sind die Dämonen in dieser Himmelswelt, die existiert. E aqui ele está se referindo também ao príncipe do poder do ar. E ele está falando sobre os demônios Regiões celestiais, nas regiões celestiais. Und dann kommt Vers 3. E aí chega o versículo 3. Zu ihnen haben wir früher auch gehört und wurden wie sie, von unseren eigenen Begierden beherrscht. Wir lebten unsere Triebe und Ideen aus und waren genauso wie die anderen von unserem Wesen her dem Zorn Gottes ausgeliefert. Anteriormente, todos nós também vivíamos entre eles, satisfazendo as vontades da nossa carne, seguindo seus desejos e pensamentos. Como os outros, éramos por natureza merecedores da ira. Hier schreibt Paulus schon in der dritten Person, in der ersten Person Plural. Also wir lesen zum Beispiel, wir haben. Ne? E aqui Paulo passa a falar na primeira pessoa do plural. Nós também vivíamos. Lebten, ne? Wir, uns. Ne? Also bezieht sich auch mit ein. Ele também se inclui. Und das ist dieser Moment, wo Paulus schreibt als ein Jude zu den Heiden. Ne? E esse é o momento que Paulo está falando como judeu aos gentios, aos pagãos, pagãos. Das heißt, es heißt nicht, dass jemand, der geboren wird als Jude, gleichzeitig jemand, der gerettet ist. E ele está querendo dizer que não é por uma pessoa ter nascido como judeu que ela automaticamente está salva. Und es ist wichtig, dass wir uns darüber Gedanken machen, denn wir kennen ja das Volk Israel als das Volk Gottes. E é importante que a gente saiba disso, porque é conhecido por nós o povo de Israel como o povo de Deus. Ein Volk, das auserwählt wurde von Gott, die Gegenwart Gottes auch zu zeigen. Povo que foi escolhido por Deus para mostrar a presença de Deus. Aber nicht weil Gott dieses Volk ausgewählt hat, heißt es nicht, dass sie schon gerettet sind ohne Christus. Mas não é por Deus ter escolhido esse povo que eles já são salvos sem Cristo. Selbst war einer davon, der Jesus Christus eine Begegnung mit Jesus gehabt hat. E Paulo mesmo era deles e teve encontro com Cristo. Und sein Leben wurde komplett verändert. E sua vida foi totalmente Durch transformada die Kraft von Jesus in através sein do Leben. poder de Jesus. Und das schreibt hier. E aí ele está escrevendo sobre isso aqui. Einmal war ich so, einmal waren wir all so ohne Jesus. Wir waren in der Welt, in der Sünde. No passado eu era assim, nós éramos assim, vivíamos no pecado. Und wir leben in diesem Moment von Krieg und wo Israel auch
eine Seite hat in diesem Krieg. E, queridos, nós estamos vivenciando um momento de guerra onde Israel está também Und participando. vielleicht automatisch denken wir, okay, wenn es Krieg gibt und Israel dabei ist, Israel soll immer gewinnen. E talvez a gente tenha esse pensamento, olha só, se tem uma guerra e Israel está participando, Israel tem que vencer automaticamente. Egal was es gemacht wird, unter welchen Zuständen, Israel muss gewinnen. Não importa o que seja feito ou a circunstância, Israel tem que vencer. Aber das ist nicht, was das Wort Gottes sagt, denn das Wort Gottes sagt, dass wir uns alle gleich sind. Egal, ob wir aus Israel kommen oder nicht. Mas isso não é o que a palavra de Deus fala. A palavra de Deus fala que todos nós somos iguais, não importa se somos de Israel ou não. Also nicht die Nationalität, Não é a nacionalidade, sondern ja, das Gute soll das Böse gewinnen. e sim o bem deve vencer o Und mal. das Gute und Böse kommen auf allen Seiten, egal ob Israel, Iran, Amerika, Deutschland, Brasilien. E o bem e o mal vêm de todos os lados, não importa se era de Israel, da Alemanha, do Brasil, dos Estados Denn Unidos ohne ou do Irã. Christus, das Entscheidende ist Christus in unser Leben. E o que decide é Cristo em Denn nossas ohne vidas. Christus sind wir alle in der Sünde. Porque sem Cristo estamos todos nós no Aber pecado. eines Tages, als Christus in unser Leben gekommen ist, würden wir verändert. Mas naquele momento que Jesus Cristo entrou em nossas vidas, nós fomos transformados. Paulus schreibt hier als jemand, der das Wort Gottes sehr gut gekannt hat. E Paulo está escrevendo como uma pessoa que já conhecia Das muito bem a palavra de Altes Deus, Testament beherrschte er. que dominava o Antigo Testamento. Und er hat aber eine Begegnung mit Jesus so stark. Mas ele teve um encontro tão forte com Jesus Er hat es verstanden, nur durch Jesus kann ich gerettet werden. que ele compreendeu, apenas através de Jesus eu posso ser Ihr salvo. Lieben, das ist die größte Veränderung, wenn das in unserem Herzen passiert, wenn wir verstehen, nur Jesus rettet. E essa é a grande transformação que pode acontecer em nossas vidas, quando compreendemos que só Jesus Glaubst du salva. daran, dass Jesus der Weg ist? Você acredita que Jesus é o Er caminho, ist das Leben ele é a und vida er ist die Wahrheit. e ele é a verdade. Jesus allein ist Rettung. Apenas Jesus é a Paulus salvação. hat es verstanden und er tut Jesus als dieser Zeittrainer in diesem Leben, in seinem Leben. Paulo compreendeu isso e ele coloca Jesus como o divisor do tempo na vida dele. Ja, es gibt ja, oder? Diese Zeittrennung in der Geschichte vor Jesus und nach Jesus. Existe esse divisor de tempos na história, antes de Cristo e depois de Cristo. Die Jahre werden so gezählt. Os anos são contados dessa forma. 1000 Jahre vor Christus. 1000 anos antes de Heute Cristo. sind wir im Jahr 2026 nach Christus. Nós estamos agora no ano 2026 depois de Cristo. Und es gibt auch in dein Leben einen Moment, wo ein vor Christus gab und nach Christus gibt. E também na sua vida existe um momento onde passou a existir um antes de Cristo e um Eine depois de klare Cristo. Trennung, Uma divisão clara. wo du weißt, ab diesem Punkt habe ich mein Leben, hat sich mein Leben verändert. Onde você sabe, a partir desse momento, a minha vida foi transformada. Ihr Lieben, es ist wichtig, dass du weißt, dass du diesen Moment schon erlebt hast, wenn du Christ bist. E é importante que você saiba disso, que você já passou por esse momento se você é cristão. Es heißt nicht jetzt, dass du ein Zeugnis haben sollst, ich war Dieb oder ich war Kriminell und ich bin dann zu Jesus gekommen. Isso significa que você precisa ter um testemunho dizendo, eu era um ladrão, era um criminoso, antes de e encontrei Jesus. Weißt, dann manche denken, ich habe so kein krasses Zeugnis, wo ich dann diese Trennung in mein Leben machen kann. Porque algumas pessoas podem pensar, mas eu não tenho um testemunho assim tão forte, onde possa ser visto aí essa transformação. Wenn du eine Begegnung mit Jesus gehabt hast, du weißt, dieser Tag, wo du etwas in dein Herz, in dein Leben etwas
gefühlt oder gehört, irgendwas ist da passiert und du weißt es. Mas você sabe, aquele momento em que, aquele dia em que você sentiu ou ouviu algo em seu coração e algo aconteceu. Du hast diese Entscheidung getroffen. Você- Jesus ist der Sohn Gottes. Você tomou essa decisão Du hast diesen Glaube, ne, in dein e Herzen. essa fé em seu coração de que Jesus é o Filho de Deus. Ich will ihm nachfolgen. E decidiu, eu vou segui-lo. Und es ist natürlich dann ein Prozess. Du hast dich taufen lassen, du hast dann in der Gemeinde, dann, ne, du bist immer noch auf diesem Weg. E naturalmente, após isso, segue o processo, você se batizou, você faz parte da igreja e o caminho segue. Paulus spricht hier über Dinge, die du auch aufgehört hast zu machen in deinem Leben, die Gott nicht gefallen hat. Und heute tust du sie nicht mehr, weil du weißt, das mag ich. Das hat nichts mehr zu tun mit meinem Herz, mit mein Leben mit Jesus. E Paulo também menciona coisas que você fazia antes de ter esse encontro com Jesus e hoje você fala, olha, isso não pertence mais à minha vida com Jesus. Hier erinnert Paulus diese Gemeinde, lieben Brüder, wir waren so, jetzt sind wir anders mit Jesus. Aqui Paulo fala, olha, queridos, nós éramos assim e agora somos diferentes. Wir lebten in unsere Triebe, in Portugiesisch, vielleicht im Fleisch steht es. Wie steht es? Satisfazendo as vontades da nossa carne. Ja? Triebe und Ideen aus dem Fleisch zu leben, ne? Steht das auf Portugiesisch. Ne? Also ohne den Glaube an Jesus, wir haben diese Tendenz, uns gegenüber Gott zu rebellieren. Sem Jesus, nós tínhamos essa tendência a nos rebelar contra Deus. Und hier, das ist etwas, was wir geerbt haben. Jeder von uns geerbt hat durch die Sünde, durch, ne? E isso Adam. é algo que todos nós herdamos pelo pecado desde Adão. Und wir alle durch diese Sünde, die von Adam kam, wir verdienen der Zorn Gottes. E através desse pecado que nós herdamos desde Adão, nós merecíamos a ira de Deus. Wir verdienen das Gericht Gottes uns zur schuldig verurteilt. Nós merecíamos que no juízo de Deus nós fôssemos considerados culpados. Das steht hier in diesem Vers. Glaubst du daran? Verstehst du das auch als die Wahrheit des Evangeliums, dass du in diesem Zustand bist? Isso que está escrito aqui, você acredita, você crê nisso, que esse é o estado que você se encontrava? Weil das ist nicht das, was die Welt predigt. Porque isso não é o que o mundo prega. Die Welt, wenn sie an Gott denkt, vielleicht denken sie an einen Gott, der gut ist, und wenn Gott gut ist, er wird mir nichts Böses tun. Porque a imagem de Deus é que se Deus é bom, Ele não vai fazer nada de mal para mim. Denn ja, als ungläubig denkt man, ich bin doch ein guter Mensch. E como não cristão, você talvez pense, eu sou uma pessoa boa. Aber als Christen, wenn wir das Evangelium lesen und verstehen, wissen wir, dass wir eigentlich schlechte Menschen sind, die auch gute Dinge manchmal machen können. Mas como cristãos, nós sabemos que nós somos pessoas más que de vez em quando conseguimos fazer algumas coisas boas. Was denkst du darüber? Schämst du dich über dieses Evangelium oder glaubst du, dass es so ist? O que você pensa? Você se envergonha desse evangelho ou crê que realmente é assim? Denn Paulus schreibt auch zu den Römergemeinde, ich schäme mich nicht dieses Evangelium. Porque Paulo escreve para a igreja aos romanos, a igreja em Roma, e fala, eu não me envergonho desse evangelho. Der sagt, dass ich eigentlich das Zorn Gottes verdiene.
E ele fala que, na verdade, eu merecia a ira de Deus. Paulus weiß ganz genau, was für ein Mensch er war, hat Menschen verfolgt, gesteinigt, auch geholfen, Menschen zu töten, weil sie Jesus Christus gefolgt haben. Paulo sabia muito bem quem ele era. Ele tinha ajudado a perseguição dos cristãos, pessoas serem inclusive mortas. Das ist das, was das Evangelium auch seine Augen aufgemacht haben. Ne? Er war blind. Tatsächlich, Paulus war blind für eine Zeit und dann sind seine Augen geöffnet worden. E isso que o Evangelho fez, ele abriu os olhos dele, ele era cego, e ele foi literalmente cego por um período de tempo até que seus olhos fossem abertos. Das ist etwas, was wir alle geerbt haben, die Sünde in uns. E isso, o pecado é algo que todos nós herdamos, essa maldade. Diese Rebellion gegen Gott. Essa rebelião contra Deus. Und jetzt kommt dieser Kontrast hier ab Vers 4. E aqui, a partir do versículo 4, nós podemos ver um certo contraste. Nach Christus. A mudança depois de Cristo. Und es fängt an mit ein Aber. E começa com todavia. Ich war so, du kannst das jetzt nochmal an dein altes Leben denken. Ich war so, aber Gott kam in mein Leben. Ne? Você pode pensar na sua vida antiga e falar assim: eu era assim, mas Deus veio em sua vida. Und hier steht im Wort Gottes, aber Gott ist reich an Erbarmen und hat uns seine ganze große Liebe geschenkt. Todavia Deus, que é rico em misericórdia, pelo grande amor com que nos amou. Gott, hat von seiner Liebe heraus und von seinem Erbarmen heraus etwas dir gegeben und mir gegeben. Deus, por amor e por misericórdia, te deu algo. Nicht, weil wir etwas Gutes getan haben und etwas verdient haben. Não porque nós fizemos algo de bom ou porque merecemos alguma coisa. Aber Gott hat uns etwas geschenkt, weil Erbarmen und Liebe ist. Mas Ele nos deu algo porque Ele é um Deus amoroso e misericordioso. Das ist der Gott, an dem wir glauben. E esse é o Deus que nós cremos. Ein Gott, der liebt ohne Maß. Ne? Also liebt, weil Liebe ist. É um Deus que ama porque Ele é amor. Hat Geduld mit uns, weil ein barmherziger Gott ist. Ele tem paciência conosco porque Ele é um Deus misericordioso. Und dieses Aktion Gottes, durch dieses Geschenk Gottes, hat unser Leben verändert. E esse presente, essa ação de Deus, mudou as nossas vidas. Guck mal, wir haben gerade gelesen, dass Gott, ein Gott, der auch zornig sein kann. Nós acabamos de ler que Deus, ele pode se irar. Und jetzt in Vers 4 lesen wir über die Barmherzigkeit und Liebe Gottes. E agora no versículo 4 nós estamos lendo sobre a misericórdia e amor de Deus. Und das ist sehr schön, wie Gott ist, denn sein Zorn nicht widerspricht, dass auch ein Gott der Liebe ist. E isso é algo belo porque a ira, a existência da ira de Deus não contradiz o fato dele ser amoroso e misericordioso. Wir sehen das am Kreuz von Golgatha, in diesem Moment, als Jesus gekreuzigt wird. Nós vemos no Gólgota, no momento em que Jesus é crucificado. Wir sehen gleichzeitig der Zorn Gottes und die Liebe Gottes. Nós vemos ao mesmo tempo a ira e o amor de Deus. In diesem Moment, als Jesus gekreuzigt wird, bekommt der ganze Zorn Gottes über ihn. No momento em que Jesus está sendo crucificado, ele recebe sobre si
toda a ira de Deus. Als Jesus dort an diesem Kreuz hängt und sein Blut vergießt, zeigt seine Liebe auch für uns. E naquele momento em que ele está pendurado na cruz e sangra, ele está demonstrando seu amor para conosco. Wir haben einen Gott, der gut ist und heilig ist. Nós temos um Deus que é bom e santo. Und er ist barmherzig und reich an Erbarmen. E ele é um Deus que é rico em misericórdia. Amen? Amen, ihr Lieben. Seid ihr mit mir? Amém. Okay, seid ihr wach? Das ist gut, das ist wichtig, dass wir das verstehen, dass in dieser Zeit, die wir leben, es gibt eine Himmelswelt. É importante que nós saibamos que nesse mundo que vivemos existem essas regiões celestiais. Die Bibel spricht darüber, auch in diesem Brief, im ersten Kapitel, über die Himmelswelt. E a Bíblia fala sobre isso também nesse livro, no primeiro capítulo, sobre essas regiões Und diese celestiais. Himmelswelt ist ein Ort, wo nicht nur Gott und Jesus da sind, E essas regiões celestiais não é uma região onde apenas Jesus e Deus aber dort está, leben auch die bösen Mächten. mas lá também estão os poderes do mal. Es gibt diese Perspektive von der jetzigen Zeit, von dieser nesta era, né, auf Portugiesisch, Existe essa perspectiva desta era, wo wir heute leben. Und es gibt auch diese Zeit, die noch kommen wird. e também existe o tempo que ainda virá. Und wir leben gerade zwischen diesen Zeiten, diesen beiden Zeiten. E nós estamos vivendo entre esses dois tempos. Die Zeit, wo es kommen wird, es hat angefangen, als Jesus Christus erhoben wurde und an Rechten Gottes gesessen ist. E o tempo que está por vir, ele começou a se cumprir quando Jesus morreu e se assentou à direita de Ja, Deus. Jesus ist ja am Kreuz gestorben, am dritten Tag auferstanden und 40 Tage, 50 Tage später ist er zum Vater und Jesus sitzt auf dem Rechten Gottes. morreu, ele ressuscitou e cerca de 40 dias, no terceiro dia ressuscitou e cerca de 40 dias depois ele subiu aos céus e senta à direita do Pai. Jesus Christus, das bedeutet, er regiert. Isso significa que ele reina. Er hat alle Autorität über alles. Ele tem toda a autoridade Diese- sobre tudo. Und in dieser Zeit, so wie in dieser Zeit von der Gegenwart, es gibt immer noch, ne? Wir sind da genau zwischen den beiden Zeiten, E, bis Jesus wiederkommt. e nós estamos entre esses dois períodos, as duas eras, até que Jesus volte. Und die Himmelswelt, es ist auch ein Teil unserer Realität heute. Die bösen Mächten existieren immer noch. E essas regiões celestiais, elas fazem parte da nossa realidade hoje. Os poderes do mal, eles ainda existem. Aber wenn Jesus wiederkommt, das Böse wird besiegt, also vollendig zerstört. E quando Jesus retornar, o mal será vencido. Aber es ist schon geschehen. Jesus ist schon Sieger. Mas já aconteceu, Jesus já venceu. Aber es wird, wenn Jesus wiederkommt, das alles bevollenden. E quando ele retornar, ele irá consumar tudo isso. Und das Wort sagt, diejenigen, die mit Christus verbunden sind, E a palavra fala que in Einheit sind. todos aqueles que estão conectados em Cristo estão em unidade. Okay, jetzt, wenn du in Jesus bist und Jesus ist in dir, Se você está em Jesus e Jesus está em você, das Wort sagt, auch wenn wir noch in dieser Zeit leben, auf dieser
Erde, A Bíblia fala que mesmo se nós estivermos vivendo nesse tempo, nessa terra, wir leben schon in der Himmelreiche Gottes. nós já vivemos no reino celestial de Deus. Wir kämpfen deswegen nicht mehr, unser Kampf ist nicht mehr gegen Menschen, sondern gegen den bösen Mächten. Portanto, a nossa luta não é mais contra pessoas, contra a carne, mas sim contra esses poderes do mal. Also wir sind hier in diesem Zustand mit Jesus als Sieger, weil er schon gesiegt hat. Nós estamos também nesse estado aqui com Jesus como vencedores, porque ele já venceu. Also wir müssen immer noch kämpfen, weil die bösen Mächte noch agieren in der jetzigen Zeit. E nós precisamos ainda lutar, porque os poderes do mal ainda agem nesse Aber tempo. Jesus in uns gibt uns die Sicherheit, dass wir schon regieren mit ihm. Mas Jesus Cristo em nós nos dá a certeza que também reinamos com Ele. Und diese Kraft, die in uns lebt, ist Jesus. E esse poder que habita em nós é Jesus. Und dieser Jesus, er rettet uns. E esse Jesus é o que nos salva. Also er rettet uns von dem Bösen, er rettet uns von dem Tod. Ele nos salva do mal e da morte. Und deswegen, dann schreibt hier im Vers 5 Apostel Paulus weiter. E por isso Paulo segue aqui no versículo 5. Und uns mit dem Messias lebendig gemacht, ja, auch uns, die aufgrund ihrer Verfehlungen für ihn tot waren, bedenkt, aus reiner Gnade seid ihr gerettet. Deu-nos vida juntamente com Cristo, quando ainda estávamos mortos em transgressões. Pela graça vocês são salvos. Er hat uns lebendig gemacht, ihr Lieben. Ele Jesus. nos deu vida. Denn Jesus. Jesus, als er gestorben ist an diesem Kreuz, hat er uns freien Zugang zu Gott gegeben. Porque quando ele morreu naquela cruz, ele nos deu livre acesso a Deus. Also er gibt uns Leben jeden Tag, denn wir können Gott jeden Tag begegnen. E nós, Im Namen Jesu. ele nos dá vida todos os dias, porque todos os dias podemos ter um encontro com Deus. Du kannst zu Gott sprechen, er hört dich. Você pode falar com Deus e Namen Ele te Jesu. ouve. Em nome de Du kannst Jesus. eine Beziehung mit Gott schaffen, denn Jesus hat diesen Weg freigeschaffen für dich. Você pode construir um relacionamento com Deus, porque Jesus abriu esse caminho. Und das ist Leben. Das ist jemand, der richtig durstig ist und hat eine Quelle gefunden. E isso é vida, é como uma pessoa que está totalmente sedenta e encontra uma fonte. Und hier schreibt auch, er hat uns dann im Vers 6, er hat uns mit Jesus Christus auferweckt und uns mit ihm einen Platz in der Himmelswelt gegeben. E aqui ele escreve no versículo 6, Deus nos ressuscitou com Cristo e com Ele nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Ab dem Moment, wo wir Jesus Christus erfahren haben, diese Begegnung mit Jesus gehabt haben, A partir do momento em que nós encontramos Jesus, tivemos esse encontro com Ele. als wir diesen Moment haben, wo es Maria vor Jesus gab und Maria mit Jesus, ne? Dein Name, du kannst setzen, vor Jesus und nach Jesus. A partir do momento que passou a existir uma Maria antes de Cristo e depois de Cristo, você pode colocar o seu nome aí. Wir haben schon über die Auferstehungskraft erlebt. Nós também experimentamos o poder da ressurreição. Wir werden eines Tages, als Jesus wiederkommt, wieder auferstehen, im physischen, im neuen Körper, ein neues Leib bekommen. E um dia, quando Jesus retornar, nós também iremos ressuscitar no corpo físico. Aber die Kraft, die in uns lebt, das Evangelium von Jesus, hat uns schon zum Leben gebracht. Die Auferstehung
ist schon da in mir und in dir wegen Jesus in unser Leben. Mas esse poder que ressuscitou Jesus dentre os mortos já está em nós, e nós já experimentamos ele. Und er sagt, uns hat er einen Platz in der Himmelswelt gegeben. Ne, das ist E ele nos fez assentar nos Dieses lugares celestiais. jetzt und was noch schon da ist und noch was noch kommen wird. Er hat uns schon einen Platz reserviert in der Himmelswelt. E mais uma vez vemos aqui o agora e o que está e o ainda não, Du o kannst que está por schon vir. sicher sein. Jesus Ele já nos sitzt deu lugar auf den nos Rechten céus. des Vaters. Diesen Platz nimmt keiner von uns. Esse lugar já está reservado. Jesus se assenta à direita Aber de Deus. wir haben auch einen Platz da, irgendwo Mas- in seiner Nähe. E nós também temos um lugar lá, In em der algum lugar próximo a ele, Himmelswelt. nas regiões celestiais, nos lugares celestiais. Jesus Christus hat uns gerettet. Jesus Cristo nos salvou. Und hier spricht er und wiederholt nochmal, er hat das getan, weil er von seiner Gnade zeigen wollte. Vers 7. E aqui mais uma vez ele repete, ele fez isso porque quis demonstrar a sua graça, no versículo Damit 7. er auch in den kommenden Zeitaltern den unendlichen Reichtum seiner Gnade und Güte in Jesus Christus an uns deutlich machen kann. Para mostrar nas eras que hão de vir a incomparável riqueza de sua graça, demonstrada em sua bondade para conosco em Warum Cristo hat Jesus. Jesus so gut, so ein Geschenk gegeben? Por que que Jesus deu um presente tão bom? Damit er von seiner Gnade zeigen kann. Para demonstrar a sua graça. Und diese Gnade ist in uns jetzt oder soll in uns jetzt sichtbar sein. E essa graça está ou deveria estar visível em nossas vidas. Trägst du Jesus in dein Herz, dann soll diese Gnade von Jesus in dein Leben für andere sichtbar sein. Se você está trazendo em você Jesus, então essa graça deve estar visível também para os outros. Deswegen schreibt er hier weiter in Vers 8, denn durch die Gnade seid ihr gerettet worden aufgrund des Glaubens. Dazu habt ihr selbst nichts getan, es ist Gottes Geschenk. E por isso ele escreve também no versículo 8, pois vocês são salvos pela graça por meio da fé. E isso não vem de vocês, é dom de Deus. Also das kommt, diese Gnade, diese Liebe, die wir von Jesus haben, es ist von ihm, nicht von uns. Essa graça, esse amor que temos em Jesus, ela vem Allein dele e não de nós. Könnten wir uns selbst nicht helfen? Könnten wir Gnade nicht zeigen? Könnten wir keine gute Werke tun? Sozinhos não poderíamos mostrar a graça, nós não poderíamos fazer nenhuma boa obra. Gute Werke, die dann Gott zeigen könnten. Boas obras que possam mostrar a Deus. Das geschieht nur durch den Glauben in Jesus Christus, Isso só acontece através da graça de durch die Jesus. Errettung in Jesus Christus. Salvação em Jesus Cristo. In Vers 10. Versículo 10. Also, wenn ihr dann diese Errettung bekommen habt durch den Glauben, dann seid ihr für etwas dafür da. Und zwar in Jesus Christus sind wir Gottes Meisterstück. Er hat uns geschaffen, dass wir gute Werke tun, gute Taten, die er für uns vorbereitet hat, damit wir sie in unserem Leben ausführen. Porque somos criação de Deus, realizada em Cristo Jesus para fazermos boas obras, as quais Deus preparou de antemão para que nós as praticássemos. Also hier schreibt nochmal Apostel Paulus in Plural, also nicht nur das Individuum, du allein, aber wir als Gemeinde sind dazu berufen, gute Werke zu tun. E aqui Paulo fala mais uma vez no plural, ele não está falando sobre um indivíduo, mas nós como igreja somos chamados a realizar boas obras. Damit wir das zeigen, was Jesus schon mit uns getan hat. Para que a gente possa mostrar aquilo que Jesus já fez conosco. Amen. Amém.
wir sind da in dieser Zeit, wo du jetzt hier sitzt und dieses Wort hörst. Und ich glaube daran, das Wort hat Kraft, heute dir nochmal ein Stück weiter in diesen Veränderungsprozess so zu schieben. E nós estamos nesse tempo em que você está ouvindo essa palavra, e eu creio que essa palavra tem o poder de te levar um pouco mais nesse processo de transformação. Und zu wissen, verstehen, das ist allein die Gnade Gottes, dass ich mein Leben verändert habe. E de saber e entender que apenas a graça de Deus que transformou a minha vida. Also ohne das Werk von Jesus am Kreuz, wahrscheinlich würde ich meine Freunde lieben. Olha, sem a obra de Jesus na cruz, talvez eu pudesse amar os meus amigos. Aber mit dem Werk von Jesus am Kreuz bin ich fähig, meine Feinde zu lieben. Mas com a obra de Jesus na cruz, eu também sou capaz de amar meus inimigos. Denn ohne Jesus bin ich dafür unfähig. Porque sem Jesus eu sou incapaz de fazer Bin isso. ich dafür unfähig, gnädig zu sein. Eu sou incapaz Es kann de demonstrar vielleicht- graça. Es kann vielleicht eine Zeit dauern, dass du versuchst, ohne Jesus gut und gnädig zu sein, aber irgendwann wird die Flasche leer. De flash, né? A garrafa vazia? Você pode até tentar, sem Jesus, agir com graça, mas em algum momento você vai estar vazio. Das Glas, ne, wird leer. Ja. Nur die Beständigkeit in diesem Glaube hat diese Kraft, uns zu erfüllen mit seiner Liebe und mit seiner Barmherzigkeit. Apenas permanecer nessa fé que nos Uns verändert hat, oder? transforma. Das ist dieser Treibstoff, was uns in Bewegung haltet. É o combustível que nos mantém em movimento. Und ich möchte auch jetzt für dich ganz persönlich beten. Eu gostaria de orar por você pessoalmente. Durch das Wort, was du hier gehört hast, Através da palavra que você acabou de dass ouvir. Gott dich noch ein Stück weiter dein Herz verändert und dein Glaube stärkt. A palavra que pode transformar seu coração mais um pouquinho e fortalecer a sua fé. Amen. Amém? Lass uns das jetzt tun. Vamos fazer isso. Herr, wir danken dir für diese gute Nachricht, Herr, dass du uns gerettet hast aus Liebe. Senhor, nós te agradecemos por essas boas notícias de que tu nos salvaste por amor, por graça. Danke, Herr, dass wir gefunden worden sind, als wir noch Sünder waren. Obrigado, Senhor, que nós fomos encontrados quando ainda éramos pecadores. Als wir noch Dinge getan haben, die Menschen verletzt hat und uns selbst auch verletzt hat, Herr. Quando ainda fazíamos coisas que feriam outras pessoas e a nós mesmos. Und eines Tages haben wir, Herr, über deine Liebe am Kreuz gehört, Herr, E um dia nós ouvimos sobre o teu amor na cruz. dass, Herr, du dein Sohn Jesus Christus geschickt hast, um meine Sünde zu vergeben, Herr. Que tu enviaste teu filho Jesus para perdoar os meus Um den pecados Preis zu bezahlen, was ich nicht bezahlen könnte. e para pagar o preço que eu não podia pagar. Danke dafür, Jesus Christus, Obrigada por isso, Jesus Cristo, dass du uns von dem Tod errettet hast. porque tu nos salvaste da morte. Danke, Jesus, dass du uns
ein Leben voller Hoffnung schenkst. Obrigado, Jesus, que tu nos dá uma vida cheia de esperança. Danke, Jesus, dass du uns Zugang zum Vater schenkst. Obrigado, Jesus, que nos concede acesso ao Dass wir Pai. jeden Tag neu wieder aufwachen können und wissen, du bist da. Que podemos acordar todos os dias e saber que tu estás presente. Und du lässt uns nicht allein, Herr. E tu nunca nos deixas sozinhos. Auf diesem Weg, Herr, jeden Tag neu, du möchtest uns wieder neu mit der Kraft deines Wortes erfüllen. E que a cada dia tu nos quer renovar a força do teu Espírito, da tua Du palavra. möchtest uns jeden Tag wieder neu, Herr, mit der Kraft deines Heiligen Geistes erfüllen, Herr. Quer nos encher cada dia novamente com o poder do teu Espírito Santo. Herr, und das ist ein Moment, wo wir versammelt sind hier in deinem Namen, Jesus Christus. E esse é um momento que estamos reunidos juntos em teu nome, Jesus Cristo. Und wir glauben an dich. Nós cremos em ti. Wir glauben, Herr, dass wir verloren waren und heute gerettet sind, Herr. Nós cremos, Senhor, que estávamos perdidos e somos hoje salvos. Herr, und wir bitten dich darum, Herr, dass dein Licht in uns leuchtet, Herr, dass Menschen dich in uns sieht, Herr. E nós te pedimos, Senhor, que a tua luz brilhe em nós, que as pessoas possam te ver em nós. Herr, dass unsere guten Werke zu dir zeigen, Herr. Que as nossas boas obras apontem para ti. Herr, dass diese Veränderung, diese Errettung, was wir schon begegnet haben, empfangen haben, Que essa transformação que já começou em nós auch weitere Menschen auch begegnen können, Herr. possa ir de encontro a outras pessoas. Ich bete, Herr, für jedes Einzelne. Ich bete, wir beten hier als Kirche, auch für diese Kirche, ICG, Herr. Nós oramos, Senhor, por cada um e oramos pela igreja, também por essa igreja que é a ICG. Dass wir gemeinsam, Herr, ein Herz voller Demut haben. Que possamos ter um coração juntos de humildade. Ein Herz, Herr, der dir widerspiegelt, Herr. Um coração que reflete a Jesus ti. Christus, du hast dich gedemütigt. Tu és Jesus Cristo, tu te Du humilhaste. bist gekommen auf dieser Welt. Du bist einer von uns geworden. Tu vieste a essa terra e tornaste de nós. Du bist gelitten, Herr. Du hast in unserem Platz den Leid bekommen. Tu sofreste e tomaste em nosso lugar todo esse sofrimento. Herr, wir möchten dein Beispiel folgen, Herr. Queremos seguir o teu exemplo, Jesus. Unsere Waffen, die Waffen des Bösen, was vielleicht in unseren Herzen noch da sind, wir möchten sie loslassen. As nossas armas, talvez essas armas do mal que ainda estão em nossos corações, nós queremos largá-las. Betest du jetzt mit mir dieses Gebet weiter? Jetzt ganz persönlich. Ich weiß es nicht, welche Waffen des Bösen haben versucht, dein Herz zu erreichen in den letzten Tagen, Wochen, Monaten. Você ora comigo essa oração pessoalmente. Eu não sei se nos últimos semanas, dias, que armas do mal tentaram conquistar seu coração. Aber jetzt in diesem Gebet, wenn du das machen möchtest, vor Gott, tu es und lege alles das ab in seinen Füßen. E nessa oração, se você quiser, você pode colocar tudo isso diante de Jesus. Bitte Gott jetzt darum in Namen Jesu, dass das aus deinem Herz wegnimmst. Peça a Deus que Ele tire isso do seu coração. Und ist bereit, das zu tun. E Ele está pronto para fazer Der isso. Geist Gottes, wenn dich erfüllt, kommt mit dem Frucht des Geistes. E quando o Espírito de Deus te enche, vem o fruto do Herr, wir Espírito. bitten dich, Herr, Senhor, nós nimm alle oramos. Neid von mein Herz weg. Tira Herr, toda inveja do meu Bitterkeit. coração, toda amargura, Alle Hass, Herr, lege ich ab, Herr, von meinem Herz. todo ódio que há no meu Erfülle coração. du Herz, mein Herz,
mit deinem Geist, Herr. Enche meu coração com teu Jesus Espírito. Christus, du lebst in mir. Ich glaube daran. Jesus Cristo, tu vives em mim e eu creio nisso. Nimm Platz in mein Herz vollständig. Toma lugar em meu coração Erfülle por mein Herz completo. mit deiner Liebe. Herr. Enche o meu coração com Aus teu dieser amor. Liebe, die perfekte Liebe, die im Kreuz gezeigt wurde. Com esse amor que é perfeito e foi mostrado na cruz. Erfülle mein Herz mit deinem Frieden. Enche o meu coração Mit com a diesem tua Frieden, paz. der ganz Verstand übersteigt, Herr. Essa paz que excede todo entendimento. Herr, es herrscht Krieg und Chaos in der Welt, Herr. Sim. Aber mit dir, ich kann in Frieden laufen, Herr. No mundo reina a guerra e o caos, mas contigo eu posso andar em paz. Herr, wir bitten dich, Herr, im Namen Jesus, erfülle unsere Herzen, Herr, mit deinem Frieden, Herr. Nós oramos a Ti, Senhor. Enche os nossos corações com a Tua paz. Erfülle unsere Herzen, Herr, mit deiner Geduld. Enche os nossos corações com a Tua Lass paciência. uns Menschen sehen mit deinen Augen, Herr. Deixa-nos ver o próximo, as outras Lass pessoas com os uns Teus olhos. selbst sehen mit deinen Augen. Deixe-nos ver a nós mesmos com os Teus Wir olhos. möchten unseren Nächsten lieben, Herr, wie wir uns auch selbst lieben, Herr. Nós queremos amar o nosso próximo como amamos a nós Dass diese mesmos. Liebe, die alles übersteigt, Herr, uns erfüllen kann in diesem Moment, in dieser Versammlung, Herr, wo wir hier sind. Esse amor que excede todas as coisas, que Ele possa encher os nossos corações nessa reunião aqui. Im Namen Jesu, Herr, beten wir No nome de Jesus nós oramos, Senhor, und danken wir e agradecemos und sagen Amen. e dizemos amém. Amen.